Aquí tenemos un buen ejemplo de cómo un fuego forestal no es tan peligroso a veces como nos ideamos. Si puedes ver este caminito que está aquí, se puede ver en aquella zanja. El camino que simplemente se hizo por el pisadero de la gente que puso esa cerca ahí fue lo suficiente como para prevenir que el fuego de este lado no alcanzara el combustible del otro lado. Simplemente este paso fue todo lo que se requirió. Entonces, sí, un fuego forestal puede ser muy peligroso, pero la mayoría de las veces cosas como esto son fáciles de apagarlo.